di Gobièrnu di Kòrsou awe. E tópiko dje konferensha aki ta Kombustibel na un mihó kalidat, awe 21 di sèptèmber di aña 2023. Presente na e konferensha aki, señor Ruisandro Cijntje, Minister di Desaroyo Ekonómiko, señor Kurt Belfort, direktor di Bureau Telekomunikatie en Post, señor Yamil Lasten, direktor di Curoil. I pa pregunta, nos tin señora De Haseth, Senior Marketing Regulation Officer di BTP. Bisando esaki, mi ta pasa palabra pa Minister. Minister? Danki, Corin. Un bon tardi na un i tur ku ta skucha nos via un òf otro medio sosial. Awe mi ta para aki nan ku sumamente plaser, un plaser enorme, pasobra tin un dicho ta bisa primintí ta debe. I esaki mi ta bai kumpli kuné pasobra a primintí ku nos ta ban kambia kalidat di gasolin i awe mi ta kontentu pa introdusí e spesifikashon nobonan aki. Pero promé ku nos ban na e spesifikashonnan aki, lo mi kier a bai bèk tòg pa nos pasa kon bin nos a yega kinanan. Pasobra e spesifikashon nobonan aki di 23 di ougùstùs último nan a wòrdu pasá i a tuma un desishon den Raad van Minister. Pa nos ban na loke a pasa último añanan, nos sa ku preis di kombustibel a konosé un inflashon drástiko. Esaki tabata tin te maka ku diferente akshonnan ku a tuma lugá den mundu. Pues, ora e demanda a subi, ta tin skarsedat, preisnan ta subi, pero tambe e nivel di produkshon ora esaki ba, tambe preisnan a subi. Anto un pais manera nos ku ekonomia, un pais chikí ku ekonomia habrí, tambe ta sufri konsekuensia di esakinan. Pues, nos por a mira ku tabata tin despues di esaki diferente akshon. Ta tin akshonnan na sèptèmber na 2020 kaminda shofèrnan di bùs i tambe di ekiponan pisá a akshoná fuertemente kontra di e subida di gasolin, pero tambe kontra di e kalidat di gasolin ku tabata wòrdu ofresé riba Kòrsou. Despues ku ami komo minister a asumí e enkargo aki, mi a tuma nota di esaki, mi a tuma nota di e gritunan den komunidat pa loke ta trata kalidat di gasolin, di kombustibel, pasobra ta trata aki di gasolin i diesel. Mesora mi a reaktivá e grupo di trabou, pone mas stakeholders aserka, pero tambe pone e fondonan nesesario pa e grupo di trabou aki por a kuminsá hasi e trabou, anto di asina nos yega lokual ku nos ta sumamente satisfecho awe un bes aki pa nos ban pasa riba dje ku ta e spesifikashonnan nobo di gasolin. Pero mi kier a primeramente menshoná si ken ta e grupo di trabou. Nos tin Curaçao Car Dealers Association ku ta CCDA, nos tin Curaçao Heavy Equipment Association, CHEA, Sindikato Transporte Uní, STU, representante di pòmpnan di gasolin, entre otro Asogas, Copta i Vandis. Tambe nos tin Curoil, e proveedor eksklusivo di Mogas LSD. Na Kòrsou, Bureau Telekomunikatie en Post, BTP, e reguladó, Ministerio di Salubridat, Medio Ambiente i Naturalesa, GMN, i Ministerio pa Desaroyo Ekonómiko, MEO. Pues esaki tabata ta tur e stakeholdersnan ku tabata a partisipá pa asina awe nos yega na e desishon i presentá tambe e spesifikashonnan nobo pa e kalidat di gasolin ku un bes aki nos ta bai den dje. Pero pa a yega kinan nan a kana un proseso di destaho públiko kaminda a a buska un grupo despues di e destaho públiko na sèptèmber 2022, grupo SG SGS Inspire a wòrdu skohé, un kompania grandi ku tin e kapasidat amplio pa a hasi e trabou aki. E resultado di e investigashon a indiká ku e richtlijn di aña 2011 tabata konforme ku e richtlijnnan aki di aña 2018, 2019, na 2021 i 2022. Solamente na 2020 nan a konstatá ku ta tin algun dje spesifikashonnan ku no tabata kuadra ku e richtlijnnan aki. I nan a bin ku algun rekomendashon i mi ta pasa riba esakinan. E rekomendashonnan tabata ta pa pa bini ku pa introdusí un mion kalidat ku un bes aki señor Kurt Barfort lo bai amplia riba e rekomendashon i e spesifikashonnan di e kalidat di gasolin di tantu gasolin komo diesel. Dus esaki tin algun parameters aden, kasi ongeveer dies parameters, ku BTP den presensia di señor Kurt Barfort lo laborá riba esakinan. Riba término mas largu lo mester instituí tambe un programa pa monitoriá e kalidat di kombustibel den henter e kadena di distribushon. Nos ta pasa pa e parti pa introdusí e spesifikashonnan nobo di kombustibel. Danki, Minister. Minister ta hasi e spesifikashon? Of no? Ah, oké. Nos ta sigui pa e siguiente orador ku ta señor Kurt Belfort, direktor di Bureau Telecommunicatie en Post. Meneer Belfort. Un bon tardi di mi parti tambe. Awe en bèrdat nos ta pará akinan pa duna informashon tokante di e kalidat di kombustibel, pero ta bon pa bisa ku komo ayera tabata tin e ahuste di e tarifanan di gasolin pero tambe di utilidat, nos ta kere ta na su lugá pa duna boso presente tambe akinan i pueblo na pueblo di Kòrsou tambe e informashon aki. Pues si nos bai na e promé slide, por fabor. No, esaki esun esun di BTP. Si laga mi ta sigui. Nos tin ku bisa ku tin un subida di e preis di gasolin i tambe e preis di diesel. Esaki tin di haber ku e tambe tin di haber ku e desaroyonan internashonal. Aki rato nos ta wak e gráfiko kaminda e instansha Platts ta duna e desaroyo aki kon esaki a kana e último tempu. Nos ta mira ku krudo a subi eksplosivamente e lastu lunanan aki. Nos tin ku bisa tambe ku esaki ta konta pa mogas, pero tambe pa diesel ku ta tin un subida mas fuerte. E subidanan aki, aki rato nos ta mira nan, nos por bisa ku di Gasolin ta mas o menos seis cent pa pa liter y esun di fo'i mi cabeza awor aki pasobra mi no tin shit mi dilanti esun di diesel ta diesshete cent. Bon pa bisa tambe cu e subida di diesel manera bisa ta pa hopi fuerte e lastu lunanan aki y e mester tabata 30 cent pero como nos ta bisa cu Nos ta bisa ku ta bon pa mitigá e subida aki. Nos ta laga esaki na dieshete sèn i e otro partinan aki nos ta traspasá nan pa e siguiente lunanan. Ora nos pasa pa e parti di utilidat, manera mi a bisa kombustibel a bai un tiki duru, dus e preisnan a subi. Esaki ta nifiká tambe ku bo ta usa kombustibel pa produsí. E parti di utilidat. Bo ta bo ta usa esaki pa produsí koriente i tambe produsí awa. Nos ta mira e ora ei tambe komo ku e kombustibel ta un komponente di e tarifa aki, tin un subida tambe di koriente ku awa. For di mi kabes atrobe e parti di koriente ta mas o menos seis sèn i e parti di awa ta mas o menos 41 sèn. Esaki ta djis for mi kabes ora ki rat nos ta mira e sheetnan. Bon pa bisa tambe ku e subida den e parti di utilidat aki, den e parti di Elektra aki. Tin di haber ku e último tempu aki nos no ta tin hopi bientu, pero tambe ku e mulinanan tambe tabata den un periodo ku nan no tabata traha, pues nan tabata den mantenshon. Esaki ta nifiká ku ta tin ménos inzet di energia renobabel, pues mas kombustibel manera nos ta yama di fosil, pues esaki a redundá e ora ei den e. E subida di e parti di utilidat aki. Pero manera mi a bisa nos ta akinan pa informá tokante di e kalidat. Manera minister a informá kaba ta tin un trayekto i den e kuadro aki SGS Inspire a keda elegí despues di un destaho a keda elegí. E ta un kompania renombrá ku a duna sierto rekomendashonnan. Un dje rekomendashonnan ku sigur a bin ta hala atenshon hopi ta e parti di e parti di zwavel. Nos tin ku bisa ku tantu den e parti di gasolin komo den esun di diesel hopi na mi ame parts per million a bai a bira ménos. Si bo wak e parti di mogas nos tin ku imaginá nos ku ta tin 1000 parts per million den esun di gasolin. Anto esaki awor aki ta bai bira 30. Dus djis pa bo tin un idea ku e e parti aki ta redundá den un mihó medio ambiente, pero tambe un alargamentu di e bida di un di nos tur su motornan di outo. E rekomendashonnan, ta bon bisa ku e rekomendashonnan di SGS Inspire no ta djis nos ta wak, nan a wak algu di Kòrsou, algu di Merka, algu di Europa, but'el pa Kòrsou. Nan a tene kuenta ku e flete di Kòrsou, nan a tene kuenta tambe ku e klima di Kòrsou. Pues e normanan, si nan sigui guianan di guianan internashonal manera semper nan sa bin ta hasi. Semper ta bon pa indiká mesora tambe kiko esaki ta nifiká. Tin un mehorashon di kalidat i e pregunta lo sali mesora ku esaki ta nifiká ku e preis lo subi si òf nò. Nos por bisa mesora ku mehorashon di kalidat semper ta nifiká ku tin ahuste den e tarifa, pero awor aki ta hopi prematuro si pa bisa ku kon e subida aki lo ta, ya ku e kalidat si ta subi. Un palabra ku den e trayekto aki lo boso ta tende hopi ta e parti di flush out. Pa mi djis splik'é pero aki rato señor Lasten di Curoil lo bai sigur mas den detaye over di dje. Ta e parti ku manera minister a indiká kaba desde 23 di ougùstùs tin un richtlijn nobo. Den e richtlijn nobo aki tin e Spesifikashonnan buta ankrá kon e, na mi yama e produkto nobo lo mester ta. E spesifikashonnan aki ora bai, na mi bisa kumpra e produkto nobo mester kumpli kuné mesora. Kiko ta pasa e ora ei ku e produkto nobo ku tin aki ratu aki ratu ta wòrdu importá bo tin ku hink'é den e tanki, bo tin ku almasená. Esaki ta nifiká ku bo ta haña un mix di e dos produktonan aki. Pero atrobe aki rato señor Lassen lo bai den esaki. Nos ta primira ku den un trayekto di un par di luna esaki lo bira kompletamente e produkto nobo. E richtlijn nobo aki ta enserá e rekomendashonnan di SGS Inspire, pero tambe un esfuerso konhunto di tur e stakeholdersnan aki. Ta bon pa bisa ku un richtlijn ta un maneho, un kuadro di maneho, pero mesora tambe ta bon pa bisa ku un maneho ta e promé piedanan pa ankra algu den lei. Esaki tin un trayekto andando den kua e ora ei partinan manera loke nos ta yama toezicht en handhaving lo wòrdu hinká den lei. Nos no ta sali for di e punto di bista ku no ta bai sigui lei, no ta bai sigui regulashon, pero semper ta bon pa tin reglanan ankrá pa si algu i un kaminda no tin e reglanan no wòrdu sigui por aktua, e outoridat por aktua i esaki ta enserá ku por drecha e geval i hasié normal manera e mester ta. Un otro kos ku ta bon pa bisa ta ku tin un, na mi yam'é un kadena di kombustibel kaminda. Tin importashon, esaki ta bai den e tankinan, despues e ta bai seka e pòmpnan, despues e ta bai seka e pueblo. Den e periodo di despues di flush out lo bai tin lo bai sinta ku tur stakeholder pa wak kon lo bai midi esaki, kon lo bai tèst esaki, ki frekuensha lo bai tèst. Asina nos tur por garantisa ku e produkto ku nos a hinka den richtlijn ta kumpli ku tur e rekisitonan manera a wòrdu kumplí. Ki ta e siguiente pasonan? E siguiente pasonan lo ta ku despues di lo ta bai tin e prueba di flush out, despues di esaki lo sigui suminis den e periodo di flush out lo suministra pueblo di Kòrsou ku tur informashon. Laga nos yama e un stock, un stock movement, ke e moveshon di e stock, des kuantu produkto, mi ta yam'é produkto bieu i kuantu produkto nobo tin, te despues ku e produkto nobo so keda den e tankinan. Manera mi a bisa lo diseñá un trayekto di tèst tambe ku pa garantisa ku loke nos tin den richtlijn ta keda suministrá na pueblo di Kòrsou. Por último, manera mi a bisa, e maneho ta e promé piedanan pa yega na un lei i esaki lo ta den trayekto, esaki ta den trayekto sigur awor aki pa yega na un lei kaminda ta ankra tur e rekisitonan manera mester ta. Masha danki. Danki, señor Belfort. Nos ta pasa palabra pa direktor señor Yamil Laston. Señor Laston. Danki Corinne. Di nos parti tambe nos ta sumamente contento cu esaki a yega eigenlijk na un conclusion awor aki den sentido cu manera minister a splica Corsou ta conoce un richtlijn nobo despues di tanto tempo asina. Ta toca na nos eigenlijk, anto Curoil a bin ta bisa esaki semper, nos a cumpli y nos ta sigui cumpli semper 100% cu e richtlijn. Manera señor Belfort a bisa, e no ta un ley ainda, pero nos desde un principio nos si a trat'el asina pasobra esey ta unico manera cu bo por tin siguransa cu locual cu bo ta ofrece ta locual ta basa riba maneho di gobierno actual. Den e caso aki e producto, e specificacion nobo a drenta vigor. Anto konforme nos nos proseduranan ku nos tin, anto mi ta kere mi ta para ketu un ratu tòg na nos proseduranan, nos prosesonan di bidding. Nos tin sierto, nos tin un lista di suplidó. Anto pa bo bira un suplidó di Curoil bo tin ku pasa henter un proseso di due diligence, anto kaminda ta wak diferente pida aspekto. Anto si bo pasa e proseso i bon bo ta wòrdu ingeschreven komo suplidó, anto ora tin un nesesidat pa un produkto nos ta saka un tender na tur nos suplidónan, anto esun ku ta kumpli ku e spesifikashon i ku e preis ta mas barata ta gana e tender. Ta un proseso masha transparente kaminda ku nos a bin ta ta hasi el tur tempu asina. Anto trouwens e mesun SGS ku a hasi e estudio den su rapòrt Ta a menshoná un par di punto fuerte ku Curoil tabata tin, anto esaki tambe ta ta unu ku a sali for di e rapòrt. Huntu tambe ku e proseso di tèst e produktonan den nos kadena te ku ora ku e ta yega e e pòmpstashonnan. Verder, na e momento ku un un kompra wòrdu hasí, bo tin semper e parti di kòntròl, pasobra nos nos ta splika henter e proseso, e parti kaminda ku kalkulashon di preis no ta den man di Curoil. Kalkulashon di preis ta wòrdu hasí na BTP. BTP ta duna advis na gobièrnu i gobièrnu un bia pa luna ta tuma desishon pa e kambio di preis. Anto pas esaki nan ta risibí serka nos un faktura, e faktura di kompra sertifiká dor di un accountant. Anto nan a base di esei nan ta hasi nan kalkulashon nesesario. Pa bini awor aki riba e spesifikashon nobo, el a wòrdu introdusí den augustus, 23 di augustus fo'i mi kabes, pero manera señor Belfort a splika, bo tin produkto kaba den tanki. Anto ta segun bo ta bai tin mester di produkto, bo ta saka hasi e tendernan i bo ta saka. Nos awor aki, nos a kaba di hasi e tender, nos a kumpra e produkto nobo kaba, zowel gasolin komo diesel. Nan ta nan lo yega Kòrsou na novèmber, fin di novèmber, anto nos ta premirá, anto un beke mi ta bini riba e parti di flush out, ku pa desèmber kaba e produkto ta kuminsá sirkulá. Si nos bai pa e siguiente slide, anto mesora mi ta touch e parti di flush out. Nos tin ku tene kuenta ku. Ora e produkto nobo yega, e ta bai den tanki kaminda ku nos tankinan, e ta bai den tankinan di kru, e ta bai den tankinan na pòmpstashonnan tambe. Anto semper den e tankinan ei, loke nan ta yama e bòtòm, tin un tiki produkto di e spesifikashon bieu. Dus a tuma un tiki tempu pa ora ku segun e produkto nobo ta sirkulá, pa e produktonan meskla i ta anto esun nobo so drenta den vigor. Dor ku e spesifikashon di diesel a kambia anto e zwavelgehalte a bira hopi mas abou. Pa diesel nos ta kalkulá, segun nos ekspertonan den interno, ta kalkulá ku lo tuma un kuater luna asina promé ku bo bisa ku 100% di e diesel nobo lo tin ta sirkulá. Anto pa gasolin, dor ku e zwavel ta un tiki ménos, esaki lo tuma dos luna. Esakinan ta kalkulashonnan teorétiko, pero mi sa di parti di operashon esfuersonan grandi ta wòrdu hasí pa nos por redusí esaki tambe i los lo tin pronto e spesifikashon konforme e produkto konforme spesifikashonnan nobo ku tin. Mi ta e lastu parti ku mi ke bole bole aksentuá ta ku nos ta kontinuá Tokyo Royal nos tin nos commitment pa ku esei i tambe konforme e palabrashon ku gobièrnu i konforme tambe lokual ta e rekomendashon di SGS Inspire kaminda nos ta sigui kontrolá i mantené nos kalidat manera mester ta. SGS a bisa ku esaki ta ta un punto fuerte di Curoil i nos ta sigui mantené asina kaminda na tres punto. Ora bo kumpr'é bo ta haña un sertifikado, ora e yega Kòrsou promé ku e baha bo ta haña un sertifikado, ora e baha den nos tanki bo ta haña un sertifikado kaminda ku a base di eseinan bo por keda garantisá ku e produkto ku nos a kumpra i nos ta ofresé ta kumpli ku e spesifikashon. I na espera di e sobrá puntonan e rekomendashonnan di SGS ku ta entre otro tambe ta bini ku un kòntròlnan durante di henter e kadena kaminda ku souiso Curoil manera semper nos a bin ta hasi nos a duna aporte grandi den e parti di e komishon aki nos lo sigui hasi tambe pa nos por sigui duna e servisio ku pueblo di Kòrsou ta meresé. Danki Corrie. Danki señor Lasten. Nos ta pasa over pa e parti di pregunta. Nos ta pasa palabra pa meneer Constancia te cu un maximo di tres pregunta. Feliz tarde na tur persona presente, feliz tarde minister, feliz tarde na señor Lasten, feliz tarde na señor Melfor y tambe pueblo di Corsou. Mi tin un pregunta na minister di Economia señor Luciano Cijntje. Transparencia a wordo tachá, p'esei e pueblo no ta confia den loke cu cada bes ta wordo bisá. Minister Cijntje lo instruí Curoil pa por presentá facturanan di compra di gasolin, gasoil y kerosin pa pueblo por comprondé e splicacion di e prijs di parti di Bureau Telecomunicatie en Post. Bon, danki pa e pregunta. Esaki tambe ta lokual ku nos ke yega na dje i mi a instruí tambe tantu BTP komo Curoil pa nos wak esaki pasobra mi ta kere ku esaki ta trese e konfiansa ku nos a pèrdè den komunidat aki ya ku nos a bira asina ku nos no ta kere mas den ningun profeshonal, ningun hende ku ta pensa ku ta trese esakinan dilanti mientrastantu ku nos no mir'é. Mi ke ta hopi transparente den esaki i netamente ta p'esei mi promé reakshon tabata ta pa nos por mustra asta unda ta kumpra i tur esakinan. Pero nos a biba den un pais tambe ku tin leinan, anto ku bo tin ku tene kuenta ku e partinan aki. I e rekomendashonnan ku nos ta bai, ku mi ta bai haña pa kon tòg nos por publiká pero sin ku e nòmber di e kompania òf na unda pasobra bo tin ku salvaguardiá tambe e E, como ta bisa, e informacion, e privacidad tambe di e compania. Pues, esaki sigur den henter e proceso cu ta bay bin aki y tambe cu animacion, nos lo ban mustra con ta cumpra, con ta calcula, con ta yega na e prijsnan cu asina e pueblo di Corsou por haña e informacionnan aki y pa nos por Eliminá e diskushon di duda ku ta reina tur bia di nobo, tur luna di nobo, ku tin duda riba lokual ku ta wòrdu kalkulá dor di BTP. E siguiente pregunta mi tene na Minister Senche pero tambe na señor Yamil Lasten, director di Curoil. E pregunta ta pa hopi aña e kalidat di gasolin ta hopi malu. Hopi doñonan di outo a keda perhudiká pa motibu di e kalidat aki. Mas ainda e personanan ku ta i tabata doñonan di outonan europeo. Nos a henter e diskushon rondó di outonan manera Mercedes Benz, BMW pa e kalidat di gasolin malu ku ta tin i ku tin te ainda. Ki rekompensa gobièrnu i Curoil lo duna bèk na pueblo di Kòrsou pa asina por restaurá konfiansa bèk den nos komunidat? Lokual ku mi por bisa na e momentunan aki ta ku tur lokual ku tabata wòrdu importá tabata konforme di un richtlijn ku gobièrnu a introdusí na 2011. Pues a base di e richtlijn ei tabata kumpli kuné i den e investigashonnan tambe a sali ku tur aña di nobo tabata kumpli i na 2020 ta tin algun detayes ku no tabata kumpli ku e spesifikashonnan ei. Pero en general bo tin un richtlijn kaminda nunka promé no a tuma e inisiativa pa kambia e richtlijnnan aki. I ami a tuma esaki pa netamente pa nos bai na un kalidat di gasolin muchu mas mihó. Pa loke ta trata e parti di rekompensashon etcetera, mi ta kere lo mi laga señor Lasten kontestá esaki, pero loke mi por bisa ta si ku tabata importá gasolin konforme richtlijn ku gobièrnu a pone i stipulá na aña 2011. Sí. Si mi por agregá algu, e richtlijnen zomaar nan a trae tambe, nan a trae a base di lokual ku refineria Isla tabata produsí pa años. Dus bo tin 30 i piko aña refineria ta ta drai, anto ta ta produsí e gasolin ei, anto a base di esei e richtlijn a bini. Inderdat nos komo Curoil nos ta kumpli 100% ku e richtlijn, nos tabata kumpli, nos lo sigui kumpli semper. Nos tin tambe, mi a bisa semper tambe, si na e momento ku bo tin seguronan den na luga, si na e momento ku bo por haña un link kaminda ku ta bisa ke produkto di Curoil ku a ofresé a kousa tal i tal daño, nos tin seguronan tambe ku ta handle, tin ku bo tin un pasa henter un prosedura anto ku lo por hasi esei, pero esei no ta e kaso awor aki. Pa mi bin un ratu riba lokual e SGS Groep a haña na 2020, tabata ta na sierto pòmpstashonnan tabata tin rastronan di awa ku gum ku etsetera. Asas einanan tambe nos tin nos rapòrtnan kaminda ku nos ta mustra ku lokual ku nos ta importá ta kumpli ku e richtlijn. Dus nos no ke bisa ku nos ta kore nunka pa responsabilidat si tin dado kaso un momento kaminda ku Curoil tin falta di algu kaminda ku bo por prueba esaki, nos lo karga nos responsabilidat tambe pa ku esaki. Mi tin un pregunta aklaratorio. Tin un kaso den korte, informashonnan verídiko ku nos ta disponé di dje kaminda ku a kumpra un outo na un agensia lokal akinan, un outo hopi popular na Kòrsou, ku te ku hopi popular nan ta òrte, a bira dunda ku finalmente e gasolina a kousa ku e motor a jam. Nos sa ku hopi aña e body di e body kaminda ku e agensia europeo ta importá outo a boga na diferente gobièrnu di turno pa por fabor laga nos importá gasolin pa nos tipo di outo. E reglanan ku gobièrnu a bin kuné no ta kumpli ku e outonan aki. A ignorá nan, hopi doño di outo europeo a keda perhudiká. Señor Lasten ta bisa tambe ku señor Curoil a kumpli kabalmente ku e reglanan, pero den rapòrt ta blijkbaar ku tin kaminda no a kumpli. Ku normalmente den un sektor privá ku si bo faya, fire and hire, pero e pregunta ta ki rekompensa e doñonan di outo europeo ta haña nan outonan ku a wòrdu perhudiká pa años ku e reglanan di gobièrnu ku no ta kumpli ku e spesifikashon di outonan importá. Splika, manera mi a splika ora e kaba, nos nos si no ta di akuerdo ku lokual bo ta bisa ku den e rapòrt ta pone ku Curoil a faya ku e reglei na 2020, nògmal si bo lesa e bon ta pará ku na sierto pòmpstashonnan tabata tin rastro di produkto awa ku gum kesei. Pues esei no ta no ta mará na e produkto ku Curoil a kosa. Mi ta bolbe subrayá na momento ku tin, anto si tin kaso den korte ta hopi bon pasobra esei ta trese klaridat, na momento ku tin duidelijk ku lokual ku Curoil a hasi por a kousa daño nos ta para responsabel p'e i nos lo kubri esei tambe i cover esei. E parti kaminda meneer ta trese dilanti kaminda ku Doñonan di auto a trece dilanti pa años cu mester trece bin cambionan na richtlijn. Mesun cos nos a bisa cu Curoil tambe. Nos tin diferente paper trails caminda nos ta indica cu nos mester tira bista riba e richtlijn pasobra e richtlijn ta outdated. Desaroyo ta sigui bai, pero bo no por cambia. So mi ta hopi contento cu Minister Cijntje a pak esaki op, cu nos por a yega na un clausura pa awor aki pasobra na e momento awor aki cu bo tin awor discusion over di calidad, Ta mes ora mester bai referí bèk na e komishon kaminda ku Unitur tabata den, pumphoudersnan, bo ta tin shofèrnan di bùs, ekiponan pisá, bo ta tin car dealersnan ku e ora no por tin reklamo mas pa over di kalidat. I p'esei pa nos, nos ta hopi kontentu pa esaki. Nògmals, si tin algu, anto si ta si tin kasonan den korte kontra Curoil, esei mi no ta na altura, nos lo tende. Ta esei ta e sitasiní, pero si dado kaso si. Resultá ku Curoil ta na na tin fayo, nos lo kumpli ku nos responsabilidat i nos lo handle esei tambe konforme. Ultimo pregunta, Ki ta e garantia ku realmente e kalidat nobo presentá lo ta e mihó pa vehíkulo i ku lo dura mas tantu ku e kalidat malu ku nos tin último 12 aña? E pregunta aki dirigí na Minister Senchi i tambe na Curoil. Bon, pa mi kontestá e pregunta mi ta kere tin un henter un komishon ku a traha riba dje, tin ekspertonan afó ku a duna i a rekomendá, tin standaard internashonal ke kalidat ta bisa ki sort di kalidat e ta. Dus esei ta e garantia ku a base dje profeshonalnan ei nos por sali for dje punto di bista ei i e ta pone den tur rapòrt internashonalmente ke garantia ta di e kalidat i na kiko ta tur loke ku e kombustibel aki ta kumpli kuné. Pues mi no sa ku asina mi ta kontestá e pregunta, pero ta lokual si nos kumpli ku e importashon di e kalidat aki, esaki ta nifiká ku nos tin un kalidat muchu mas haltu ku ta papia di aki Euro kuater, ku ta un nivel haltu ku e profeshonalnan i e instansha internashonal a rekomendá tambe pa nos. Pregunta aklaratorio, O na momento ku introdusí e kalidat nobo aki ta bai tin un evaluashon pasá pa hasi komparashon ku realmente ta mas mihó ku esun loke ta tin i ke ta bai mas largu pa e vehíkulonan? Mi ta kere esaki ampliamente wòrdu tresé dilanti i diskutí riba dje den rapòrt. Dus e rapòrt ta splika tambe dikon e ta mas mihó spesífikamente, pero mi no sa ku E téknikonan, profeshonalnan dje materia ei por bai i splika a base di kiko e kalidat ta mas mihó. Pero nos por a mira si i e standardnan ku ta bisa ku e ta Euro kuater i lokual ku nos tabata usa ongeveer tabata paresido na Euro dos, ya kaba akinan nos sa kaba ku e tin un miyon kalidat. Di lokualnan ku nos ta usando. Pero ta esaki ta netamente lokual ku mi ta trese dilanti e dudanan ku ta keda krese i nos no sa i mi no sa ainda kon nos lo tin ku kita esakinan, pero si mi sa esaki i bo tin un rekomendashon, grag lo mi ta tende esaki pa kon si nos por hasiele pa asina kita tur duda for di e kalidat aki lo no ta bon tampoko. Meneer Larsen ke reakshoná tambe? Si, si mi por agregá disa algu na lokual ku minister a bisa. Tene kuenta tambe ku den e komishon ku a yega na e richtlijn nobo aki, bo ta tin diferente stakeholders ku minister a menshoná na kuminsamentu. Un di nan tabata ta e Car Dealers Association. Anto netamente nan tambe nan ròl ta pa sòru ku lokual ku nan ta importá, e outonan ku nan importá ta por kumpli ku e Kalidat. Minister a menshoná Euro kuater, bo tin Euro kuater, Euro sinku. E kalidat, e spesifikashon ku tin awor aki e ta entre Euro kuater ku Euro sinku. Tin sierto spesifikashonnan manera di zwavel, Euro kuater ta bisa sinkuenta ppm, nos tin na akinanan den richtlijn nobo 30 ppm di zwavel. Dus eseinan ta e e dis pa bo haña un idea di kiko e ta. E intencion mi ta kere si ta cu den parti di control awero ora bin e mecanismo di control cu bo ta controla henter e cadena, esey ta mester bay duna garantia caminda cu ta controla y tene tur hende skerpi. Pero richtlijn ta algo, anto pa mi ta kere e nannan si, gobierno y minister tambe lo bay soro pa esey cu lo mester bay wordo revisa periodicamente, pasobra aki un par di tempo atrobe esun cu nos tin aki nan no ta cuadra y bo ta bolbe cay bek. Den eigenlijk e mesun retorika, anto esei bo ke evita. Dus mi ta kere lo bai bini evaluashon periodikamente bou di Minister Cijntje sigur. Danki señor Lawson. Mirando ku no tin mas pregunta mi ta pasa palabra pa Minister pa su ultimo palabranan Minister. Danki Christine. Mi sa pueblo di Kòrsou ku nos no a yega ainda. Nos falta hopi mas pa nos kaba di yega kaminda nos ke yega i tambe trese e konfiansa bèk ku lo mester tin. Pero manera e rekomendashonnan ta, tambe mester wòrdu introdusí un sistema pa monitoriá henter e liña di distribushon. Esei tambe nos lo ta traha riba pa asina nos por garantisá ku ora bo yega na e pòmp, eigenlijk bo tin e konfiansa i siguransa lokual ku bo ta hinkando den bo vehíkulo ta kumpli ku e richtlijnnan nobo, e spesifikashon di e produkto nobo. Ta un trabou ku a bin wòrdu hasi despues di kasi 12 aña, tin su retonan kuné, pero mi no por bai sin gradisí un i tur ku a partisipá den komishon. Ta trabounan duru, trabounan di hopi ku tabata forma parti di esaki di un forma boluntario, ku a sali di gruponan di interes. Dus akinan STU, CHEA, ku ta dos organisashon ku tambe a lucha semper. Mi kier a gradisí nan tambe pa nan aporte den esaki i tur otro instanshanan gubernamental, semi-gubernamental, tambe tur stakeholder, car dealers, pòmpnan di gasolin ku tambe a hinka nan skouder bo esakinan tambe. Danki pa esaki, nos ta hasié na nòmber di pueblo di Kòrsou i nos sa ku tin retonan pasobra manera señor Kurt Belfort a trese dilanti nos a mira ku preis di kombustibel ta subiendo atrobe i esaki netamente ta riba planonan internashonal. Na momento ku bo ta un isla chikitu bo ta dependé hopi di loke ku ta sosodé internashonalmente, anto nos tin ku asumí responsabilidat i wak kiko nos por hasi. Pues akinan tambe nos lo no sosegá, nos lo wak mirando e desaroyonan aki kon nos por sigui pa mitigá i nos a mitigá tambe pasobra subida di preis mester tabata ta 30 sèn, el a subi ku 17 sèn ora nos a papia di diesel. Pues ta challengenan ku bo ta enkontrá tur dia di nobo, anto ta kosnan ku bo no tin den man. Pues nos sa e retonan aki, anto mi kier a gradisí un i tur ku a konfia den trabou ku henter e werkgroep aki a bin ta hasi pa asina awe nos por duna inisio na un trayekto ku nos lo ban informá pueblo di Kòrsou via di diferente podcast, diferente programanan di radio pa asina ei un i tur sa kon henter e trayekto aki lo kana pa asina ta bon informá i pa asina kita tambe algu di duda ku lo tin pa mañan Dios ke ora bo ta na pòmp bo tin garantia ku e kalidat ku bo ta hinka ta kumpli ku lokual nos a indiká awe dje spesifikashonnan. Danki, señor Cijntje. Mi kier a gradisí abo ku a sitonisá nos awe, gradisí nos oradornan djawe tardi i tambe mi ke pidi bo pa sigui e kanalnan ofishal di gobièrnu ku ta gobièrnu su Facebook page, su Insta, su YouTube channel i tambe sigui nos via di www.gobierno.cw i tambe 564 0440. Danki pa e sintonia i te un próksimo okashon.